Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлд Остъаты Руслан ӕмӕ Туаты Николаимӕ. Уыдон хорз зындгонд сты нӕ адӕмӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы хайад кӕй исынц, уымӕй. Хӕстонтӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕрцыдысты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Знон уыдон фӕстаг хӕрзбон загътой сӕ хъӕбатыр ӕмгар Остъаты Батырбегӕн. Афтӕ ма уыдон хъуамӕ схорзӕхджын кӕной отряд «Аланийӕн» ӕмӕ ма сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы хӕстон лӕппутӕн алыварсонӕй чи ӕххуыс кӕны, уыцы адӕмӕн. Президент Гаглойты Алан фембӕлд легендарон диверсион ӕмӕ развӕдсгарӕн къорд «Алания»-йы командир Остъаты Руслан йӕ фӕсномыг Скифимӕ ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Туаты Николаимӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ног азы ӕмӕ Чырыстийы райгуырӕн боны цытӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ, банысан кодта фидарӕй йӕ кӕй уырны, тагъд рӕстӕджы уӕлахизыл кӕй ӕмбӕлдзыстӕм иумӕ. Сихъойты ӕрзинот ӕвдесут, сӕ хӕсули хӕс кӕнут, нӕхӕдӕг дӕр ӕй цалдӕр хатт федтам, ӕмӕ уӕ сӕрбӕрзонд стӕм. Мӕнӕ Ног аз ӕрбалӕууыдис, знон дӕр стыр бӕрӕгбон уыди мӕ Ног азы хорзӕх дӕр. Бӕрӕгбоны хорзӕх дӕр ӕмӕ сымахӕн та фӕстӕмӕ нал здӕхгӕ нӕй. Ӕмӕ курӕг дӕн лӕппутӕн иууылдӕр арфӕйы ныхӕстӕ фӕхӕццӕ кӕн, фидар лӕууӕд, нӕм тагъд рӕстӕджы уӕлахизинадимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Остъаты Руслан Скиф дӕр арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн йе ппынӕдзух хъусдарды, арӕх сӕ кӕй бабӕрӕг кӕны ӕмӕ сын алыварсон ӕххуыс кӕй кӕны, уый тыххӕй. Скиф ма загъта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр кӕддӕриддӕр балӕууынц сӕ фарсмӕ ӕмӕ сын уый тыххӕй дӕр стыр бузныг. Стыр бузныг, Алан Эдуардович, раттут бирӕ. Нӕмӕгӕй дӕр фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм иу бон уым куы уыдысты. Ӕфсымӕртимӕ уӕддӕр июлы нӕ уыдысты. Мӕ куы фембӕлдыстӕм, уӕлдайдӕр мӕ алырӕттӕ иууылдӕр мӕ ныхӕстӕ фӕхӕццӕ кодтам. Афтӕ фӕхӕццӕ цыдӕриддӕр ӕххуыс бакодтат бынатмӕ фӕхӕццӕ ис хъавгӕ бынатмӕ. Мӕ бирӕтӕ ракод бирӕ. Нӕ хӕс Хуссар Ирыстонӕн ӕрдӕгӕй фылдӕр нӕ къорды иуылдӕр сты Хуссар Ирыстонӕй. Президент Гаглойты Алан ма банысан кодта, Остъаты Руслан ӕмӕ Туаты Николай раст ӕмӕ ахсджиаг мисси ӕххӕст кӕнынмӕ кӕй ӕрцыдысты, уыдон хъуамӕ схорзӕхджын кӕной къорд Алания ӕмӕ ма сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы хӕстон лӕппутӕн алыварсонӕй чи ӕххуыс кӕны, уыцы адӕмы. Зианы дӕр ӕмбӕлдыстӕм мӕ иухатт дӕр ма рухс уӕд Батырбег хӕрзмолгӕн кӕнӕд йӕ бинонтыл. Фӕлӕ шы хъуыдыйы фӕдыл ссыдыстут, шы хъуыддагы фӕдыл уый тынг раст хъуыддаг у, уый размӕ дӕр ма ныхас кодтам, ӕмбӕлдыстӕм батальоны дӕр. Мӕ дын стыр бузныг, лӕппутӕ кӕй ӕрхъуыды кодтат, кӕй ссыдыстут, цӕмӕй сын сӕ ном дӕр ссарат, бузныг дӕр зӕгъат. Знон ма зианы дӕхӕдӕг дӕр сыстыдтай куыддӕрдӕм. Ӕфсӕрмы дӕр кӕнын бинонтӕй ӕмӕ зианы фӕстӕ. Фӕлӕ сӕ хъуыддаджытӕ иу сты кӕрӕдзийыл баст. Чи йӕ зыдта, мӕ Батырӕн дӕр афтӕ йӕ уд Оскойджын, фӕлӕ мӕнӕ абон сыкъахсӕ фӕразут, цӕмӕй сы лӕппутӕ уӕ фарсмӕ фӕслужбӕ кодтой, цӕмӕй уӕ фарсмӕ чи балӕууын байдайы нӕ хосӕй дӕр, уыдонӕн сӕ ном ныссыгъд, уый тыххӕй уый хатт стыр бузныг. Остъаты Руслан загъта, зӕгъгӕ сын уӕлдай ӕхсызгон вӕййы кӕстӕр фӕлтӕрӕй алыхуызон хъарм фыстӕджытӕ райсын. Тынг стыр хайад исы Хуссар Ирыстоны адӕм иууылдӕр. Алыхуызон ӕххуыс кӕнынц, алыхуызон ӕххуыс. Сывӕллӕттӕ уӕлдай нӕ хистӕрты фӕуы. Ӕрмӕст сӕ фыстӕджытӕ куы ныххӕццӕ Зӕрдӕбын ныхӕстӕ нӕ хъӕбултӕ. Туаты Николай дӕр бузныг загъта президентӕн йе ххуысы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, мах абон кӕй фӕнды схорзӕхджын кӕнын, чи нын ӕххуыс кӕны, уыцы адӕмы бирӕ сты ӕмӕ уый ппӕтыл абон нал хӕсдзыстӕм, фӕлӕ сӕ цадӕггай хорзӕх кӕндзыстӕм. Стыр бузныг уын уӕ поддержкӕйӕ. Окей дӕр нӕ рахицӕн кодтам, фӕлӕ ауыл бакусджытӕ махмӕ сӕлдар уыдысты нӕ депутаттӕ дӕр, нӕ Минобороны кусджытӕ ма иу хаттӕн сӕ иу дӕр списокы нӕ бахастам, ӕмӕ ма бирӕ уыдысты. Мӕ кӕй хъӕуы ноджы хорзӕхтӕ дыккаг хатт дӕр, ӕртыккаг хатт дӕр иугӕр сӕ кӕронмӕ бакӕнджыстӕм, абон иу хаттӕн сӕ иу дӕр нӕ рахицӕн кодтам, ӕмӕ нӕ боецтауджыстӕ айдагъ 50 лӕгӕй ма иу хаттӕн. Нӕ, нӕ, ма афтӕ растдӕр уыдзӕн. Кӕй Цӕмӕй хъыг мачи фӕрох ничи. Фембӕлды кӕрон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан загъта, дарддӕр дӕр Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад кӕй ӕххуыс кӕндзӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы ирон лӕппутӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн. Оттаты Алена, Владислав Пащенко, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хӕстон быдыры сӕ ӕнувыд тох ӕмӕ хӕстонтӕн ӕппынӕдзух ӕххуысы тыххӕй республикӕйы къорд ӕмбӕстаджы ӕрцыдысты хорзӕхджын. Сӕ архайдӕн сын скад кодта батальон «Алани» диверсион развӕдсгарӕн къорды командир Остъаты Руслан Скиф. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы уӕлахиз чи ӕввахс кӕны, ӕппӕт уыцы адӕмӕн. Бӕстондӕрӕй Оттаты Алена. Легендарон диверсион ӕмӕ развӕдсгарӕн къорд «Алания» командир Остъаты Руслан Скиф майдантӕй схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы хӕстон операцийы хайадисджыты иу хайы сӕ хорз службӕйы тыххӕй. Награждается боец Бирӕгъ. Мужик! Киллер! Цытджын церемонийы рӕстӕджы Скиф банысан кодта, нӕ хӕстон лӕппутӕй алкӕмӕн дӕр иумиаг хъуыддагмӕ цы хайбавӕрд ис, уый. Загъта, зӕгъгӕ, нӕ лӕппутӕ кӕддӕриддӕр сӕхи ӕвдисынц хорз, ис сӕм ӕцӕг профессионализм, дисциплинӕ ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Алания сӕ хъайтар лӕппутӕ куыстой. Мӕ абон дӕр кӕд не сты уым, уӕддӕр алы хабар дӕр исынц хайад, ӕххуыс кӕнынц, кӕмӕн куыд йӕ бон афтӕ. Мӕнӕ рогӕй фӕндыдис. Мӕ Цӕгат Ирыстонӕн бантыстис, фӕлӕ ам куы иу хабар, куы иннӕ хабар. Мӕ Хуыцауӕн табу йӕхицӕн, ног азӕнӕн рауадис. Мӕ уе ппӕт дӕр ног азы хорзӕх уӕд. Иу уысмы алӕугӕ ссардтой йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ цы хъӕбатыр лӕппутӕ фӕхъуыдысты, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Майдантӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕндӕр къабӕзты кусджытӕ дӕр, кӕцытӕ стыр ӕххуыс кӕнынц диверсион ӕмӕ развӕдсгарӕн къорд «Аланийӕн». Хорзӕхтӕ чи райста, уыдон нымӕцы сты Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы минӕвӕрттӕ, парламенты депутаттӕ, афтӕ ма информацион агентад «Рейс-ы» сӕйраг редактор Харебаты Майя ӕмӕ Национ банчы директор Бекъойты Сослан. Ирыстонӕн зӕйдзуни лӕггад кӕнынц нӕ фехъусгӕ Мӕнӕн цы бузныг арфӕ кӕнын ӕппӕт Я тронута этой наградой, в ней частичка мужества и вера каждого из вас, который приближает эту победу. Желаю вам всем крепкого здоровья и скорейшего возвращения в свои семьи. Спасибо. Стыр бузныг. Уымӕн бузныгмӕ боисты сӕрӕнбон иу дӕр бирӕ уӕлахиз сӕхи вохстарах сӕ усамонд радта. Мӕ фидӕрмӕ нӕмизӕй хӕдзӕрттӕ уӕлахиз Мӕ стыр бузныг ошхорзӕхӕн. Уӕлахиз уӕд Ирыстон. Номӕй арфӕ кӕнӕм, стӕй фӕхӕсты абон не сымӕртӕсты. Ног азы лӕд хорзӕхтӕ сын сӕрхӕссы усамонд радта. Ошйоз фидары жинот шуа хӕссы ламӕ иу дӕр сӕ хӕдзӕрттӕм сӕрсуй. Ацы адӕм се ппӕт дӕр алыварсонӕй ӕххуыс кӕнынц нӕ хъӕбатыр фӕсивӕдӕн, бакӕнынц сын гуманитарон ӕмӕ информацион ӕххуыс, фӕкӕсынц фӕцӕф ӕмӕ фӕмардуӕвджыты бинонтӕм. Ӕмӕ уый та махӕн у стыр ӕххуыс, загъта кӕронбӕттӕны Остъаты Руслан. Биазырты Стелла, Оттаты Алена, Владислав Пащенко, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ацы аз уӕлдай рӕсугъд фӕлындз ӕрцыдысты куыд театралон фӕзуат, афтӕ бирӕ уынгтӕ ӕмӕ цӕрӕн массивтӕ дӕр. Цӕрджытӕй алкӕй дӕр фӕндыд, цӕмӕй йӕ ног азыл сӕмбӕла хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ йӕ алыварс та уа рӕсугъд. Уӕлдай ӕхсызгон та вӕййы ӕмӕ хъӕппӕрис рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ куы равдисынц. Иу ахӕм ногбонон цауы фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ног 2026 азмӕ не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ ӕрмӕст сӕ цӕрӕнӕттӕ не сфӕлындзыдтой ӕмӕ срӕсугъд кодтой, фӕлӕ ма сӕ хӕсыл банымадтой, цы уынгты ӕмӕ районтыл цӕрынц, уым дӕр бӕрӕгбонон атмосферӕ саразын. Сӕ хъуыды уыд иу, цӕмӕй сӕ уынгтыл чи цӕуа, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ райа рӕсугъддзинадӕй, банкъара сын циндзинад. Мамсыраты Хаджи-Умары уынгыл цы чысыл 75 назбӕласы ис, уыдон сфӕлындзыдтой рӕсугъд ирд рухсытӕй. Уӕлдай ӕхсызгондӕр уый у, ӕмӕ ацы хъуыды кӕй сывзӕрд кӕстӕртӕм. Ацы хъуыды йӕм сывзӕрди мӕнӕ лӕппутимӕ, цӕмӕй мӕнӕ Мамсур вӕййы уылгӕтӕ сукрасат кӕнӕм мӕ нӕ газмӕ рӕсугъд уый. Фӕсивӕд-иу ӕрвылбон дӕр ӕрбатымбыл сты сӕ уынджы ӕмӕ боныхъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ рӕсугъд кодтой. Бонӕй ацы рӕсугъддзинад уадиссаг нӕ зыны, фӕлӕ изӕры фистӕгӕй хеты автотранспортыл куы фӕцӕйсгӕрай, уӕд адӕймагмӕ ӕцӕгӕй дӕр сывзӕры бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг, цины ӕнкъарӕнтӕ. Ацы хъуыды сӕм куы фӕзынд, уӕд бахатыдысты горӕты администрацимӕ ӕмӕ сӕ депутатмӕ, цӕмӕй сӕм рухсытӕ балхӕнынмӕ фӕкӕсой. Материалӕй фӕкастысты Гӕбӕраты Алан, Бекъойты Сусу, Плиты Алан, мӕ Гаглойты Гулам, Хубаев Абе, мӕ нӕ районы депутат Бекъойты Азӕмӕт. Ӕцӕг бӕрӕгбонон атмосферӕ нӕ республикӕйы уынгтыл фенӕн уыд бирӕ рӕтты, куыд зӕгъӕм, 12 астӕуккаг скъолайы кӕрты ӕмӕ алфӕмблай. Ацы районы цӕрджытӕ сӕвӕрдтой стыр назбӕлас ирд рухсытимӕ. Скъолайӕн йӕ алы рудзынгыл дӕр фенӕн ис гирляндӕтӕ. Ногазон бӕрӕгбонмӕ сӕхи активонӕй бацӕттӕ кодтой Ждановы уынджы цӕрджытӕ дӕр. Ам ӕрмӕст назбӕлас нӕй, фӕлӕ ма хӕдзӕрттыл се ппӕтыл дӕр фенӕн ис алыхуызон хуызтимӕ рухсытӕ. Махӕн дӕр нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд арӕзтам, имӕ афтӕ тынг рӕсугъд у. Валийӕ кӕсӕг гирляндӕтӕй уыдон иу аивӕзтам ӕмӕ иу уӕлӕмӕ сдӕттам хистӕртӕм. Ӕмӕ уыдон сарӕзтой. Нӕ газы хорзӕх уӕд Ирыстоны адӕммӕ. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕз дӕр сӕм фӕкастӕн, мӕнӕн тынг рӕсугъд рауади. Уӕлдай банысан кӕнинаг та уый у, ӕмӕ нӕм кӕй ис диссаджы фӕсивӕд, кӕцытӕ тырнынц сӕ адӕмӕн хорздзинад саразынмӕ, ахӕм кӕстӕртимӕ та нӕ Ирыстонӕн ис хорз сомбон. Оттаты Алена, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Рӕсугъд зазбӕлас, циндзинад ӕмӕ ногазон атмосферӕ. Знауыры поселок уӕрӕхӕй банысан кодта бӕрӕгбонтӕ. Цӕрджытӕ ӕрӕмбырд сты сӕйраг фӕзуаты ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвыстой Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ, афтӕ ма сӕ иуыл уарзондӕр зарӕггӕнджытимӕ. Бӕрӕгбонӕй стыр тӕлмӕнтӕ ӕмӕ ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры поселочы Ногазы бӕрӕгбонмӕ уагъд ӕрцыд хъӕздыг концертон программӕ. Мадзал сорганизаци кодта районы администрацийы культурӕйы хайад. Бӕрӕгбонон изӕры хайад райстой ӕмӕ знауырӕгтӕн хорз зӕрдӕйы равг балӕвар кодтой бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтартӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Уӕлдай цинӕнкъарӕнтӕ уыдон сӕвзӕрын кодтой фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕм, бахастой сын семӕ лӕвӕрттӕ дӕр. Концертон программӕмӕ организатортӕ ӕрбахуыдтой легендарон къорд «Звездный юг» солистты Икъа Данелян ӕмӕ Хаситы Сосланы. Афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ йӕ аивзарджытӕй барухс кодта зарӕггӕнӕг Икъаты Миленӕ дӕр. Алыхуызон хъӕлдзӕг музыкалон номыртӕ хӕсгӕнгӕ сывӕллӕттӕ зылдысты назбӕласы алыварс, хъазыдысты цымыдисон хъӕзтытӕй, базыдтой-иу уыциу-уыциутӕ дӕр. Ног азы бӕрӕгбоны цытӕн Знауыры цӕрджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Ӕлборты Зоя. Кӕронбӕттӕны сӕм ӕнхъӕлмӕ каст ногазон фейерверк. Четхъоты Регина, Оттаты Алена, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, Къуайсайы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та иу, рауардзӕн къӕвда митхӕццӕ. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы иу, рауардзӕн къӕвда митхӕццӕ. Знауыры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ, къӕвда митхӕццӕ. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 7 градусы, изӕры ӕртӕ, рауардзӕн къӕвда митхӕццӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ, рауардзӕн къӕвда митхӕццӕ. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ, студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.